2 jours après, arrivâmes en l'île de Rouarre, et vous jure par l'étoile poussinière que je trouvais l'état et la vie du peuple étrange plus que je ne dis. Ils ne vivent que de vent. Rien ne beuvent, rien ne mange, sinon vent. Ils n'ont maison que de girouettes. En leur jardin ne sèment que les 3 espèces de anémones. La rue et autres herbes carminatives, ils en écurent soigneusement. Le peuple commun, pour soi alimenté, use de éventoirs de plumes, de papier, de toile, selon leurs facultés et puissance. Les riches vivent de moulins à vent. Quand ils font quelques festins ou banquets, on dresse les tables sous 1 ou 2 moulins à vent. Là, repaissent, aisent comme à noces, et durant leur repas disputent de la bonté, excellence, salubrité, rareté des vents, comme vous, buveurs, par les banquets, philosophez en matière de vin. L'un loue le siroc, l'autre le bêche, l'autre le garbin, l'autre la bise, l'autre zéphyr, l'autre galerne, l'autre le vent de la chemise, pour les muguets et amoureux. Pour les malades, ils usent de vent coulis, comme de coulis on nourrit les malades de notre pays. Ils ne fiantent, ils ne pissent, ils ne crachent en cette île. En récompense, ils veinent, ils pètent, ils rotent copieusement. Ils pâtissent toutes sortes de toutes espèces de maladies. Aussi, toute maladie naît et procède de ventosité, comme déduit Hippocrate. Ils meurent tous hydropiques, tympanites, et meurent les hommes en pétant, les femmes en vaissant, ainsi leur sort l'âme par le cul. Depuis, nous pourmenant par l'île, je avisai que ainsi comme vous, buveurs allant par pays porter flacons, ferrières et bouteilles, pareillement chacun à sa ceinture portait un beau petit soufflet. Car par cas vent leur fallait, avec ces jolis soufflets, ils en forgeaient de tout frais, par extraction et expulsion réciproque, comme vous savez que vent, en essentielle définition, n'est autre chose que air flottant et ondoyant.